Hai, halo sahabat masakan Mama Betty Limbong. Selamat berjumpa kembali. Semoga kabar kalian semua selalu dalam keadaan sehat, dalam keadaan baik. Nah, di video kali ini saya akan mukbang stik ayam yang resep dan cara pembuatannya udah aku share di video sebelumnya ya, teman-teman. Selamat menonton, sahabat masakan Mama Betty Limbong. Hmm.
Rasanya benar-benar enak, teman-teman. Dan sayurannya ini aku rebus setengah matang doang, jadi masih crunchy dan ada rasa manis-manisnya gitu. Ludes, teman-teman. Sekian dulu video untuk hari ini. Jangan lupa like, comment, and share ke semua media sosial kalian. Dan jangan lupa di subscribe, tekan tombol loncengnya juga agar dapat notifikasi video terbaru dari saya. Terima kasih buat kalian semua yang udah nonton videonya sampai selesai. Sampai ketemu di video selanjutnya. Tetap jaga kesehatan. Dadah.